cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka ragone, ni sa kidavaki tiko ena wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina qori, rogoca. Rogoca na wekaqu, rogoca na wekaqu. Biuta mai nomuni veinanumi na sere ena ruku ni comment section qori ena yakavi vinaka edaidai. Au vakabula tale vei kemudou kece sara na veiwekani ni dau sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, na vuvale kece sara era dau vata voli mai vanua tani ena vuku ni qaravi itavi, ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, e. Rogoca, kevaka o se tiko qoka, Fiji Showcase 2025, siko yani kina. Mo na laki vakayakavi vakatalega kina. Veivakamarautaki ena yakavi nikua, veimama vei keda na lima. Sa na veivakamarautaki na matasere nei Laisa Vulakoro. Yeah. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Io, ni sa kidavaki na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani ena vuku ni noda Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka edaidai, e. Bula vinaka vei Meli Necalevu mai Brisbane. Ronu Nio Lithion, Ethel kei Meli Junior, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Mai na vanua levu o Switzerland, sa vanua vinaka tiko yani vei marama kai Mita Signa. Loma levu tu yani Nita Place, Maqera mai Taveuni, vei iratou kece sara na nona vuvale ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tiko yani vei iratou kece sara na draiva ni Tabaloki, Tabaloki Transfers and Tours. Tabaloki Transfers and Tours, 679, draiva ni yadra siga kece sara. Vakabibi ga vei controller kei na Masada Transfers and Tours mai Votualevu mai Nadi ena yakavi vinaka edaidai, e. Bula vinaka vei Royal Waqarapoa, dou bula vinaka mai Delailaskau mai Naitasiri. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki tu na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka edaidai, e. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei na vuvale nei John Kumar kei Dinan Kumar, sema tiko mai na Baraveli Road mai Sigatoka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai vei kemuni kece na draiva ni minibus, draiva ni taxi, draiva ni basi. Ena vuku ni veivakaleleci sa vanua vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua. Ia vinaka turaga kei na marama, na vakabula tiko vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai ena yakavi vinaka nikua. Sa vanua vinaka levu tiko ena vuku ni veisemati ena sala ni kaburaki qo ka na Viti FM. Bula vinaka. Bula vinaka vei Sili Avano Valesili, dou sa bula vinaka, sa tarava qori me qai vata ga vei keirau, o yau kei Kajel. Ena yakavi vinaka nikua. Ka cigata mai Leba Tabu, dou bula vinaka na sega qori, taqori mai na Island Bar ena Ua Dreketi mai Macuata. Mutou sa bula sia. Disa Muri Naitege, bula vinaka. Na vuvale na Rona Naitege mai na Vuniasi Naitasiri. Ei, Bill Seru Dreus. Cola vina Dreus, vinaka vakalevu sara sema tiko mai sa dede. Sema tiko mai vinaka vakalevu sara Dreus. Vakatalega kina vei tinai Nayate. Dou bula vinaka mai Lautoka mai Tomuka. Vinaka vakalevu sara kina digitaki tu na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Mere Simpson. Bula vinaka qo ga i Navua. Sa vanua vinaka levu tu ga i Navua vei kemudou kece sara vale nei Mere Simpson. Bula vinaka vei Disa Umuri Naitege. Bula vinaka mai na bula tau na sese ga vei Roiva Junior Buna kei Lela. Ena yakavi vinaka nikua. Mei Vaqaranivalu, bula vinaka. Cola vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na ilawalawa. Dou vata voli mai ena yakavi vinaka nikua. Na vanua vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati ena sala ni kaburaki qo ka na Viti FM, e. Io, vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai, rogoca. Kevaka o na dua na vanua o gadreva mo na gole kina ena yakavi nikua, tiko yani ena vuku ni soqo levu ni Fiji Showcase 2025. Baleta cava? Waikoloa ni matasere siga Vukaitavu ena vakatara tiko kina vei keda ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Mei Vaqaranivalu, vakatalega kina vei Tex Andriwa. Bula vinaka mai Waidrodranu, Tavakubu mai Lautoka ena yakavi nikua. Opeli Rokolaga, dou bula vinaka mai Ba. Merlisoni Tuikoro, bula vinaka mai Port Vila. kei Morina Zinc Wainibu, dou sa bula vinaka mai Kulukulu mai Sigatoka ena yakavi vinaka edaidai, e. Vanuinui vinaka levu tiko vei kemuni kece sara ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua, sa vanuinui vinaka levu tale tu ga vei kemuni kece na draiva, dau ni vakaulori. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM me itokani. Vakatale kina vei Kaciga Tamai Navatavu, dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Ka vakatale kina vei, ka vakatale kina vei kemudou kece sara na ilawalawa dou sema tiko mai qo ka vei, io, dou rogoca, dou rogoca, dou rogoca. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ia, vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai, yakavi ni vakadromusiga ena vuku ni Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Epeli Rokolaga mai Ba. Dou bula vinaka vei Mere Lisoni Tuikoro, bula vinaka mai Port Vila. Ka vakatale kina vei Morina Zinc Wainibu. Kaciga Tamai Navatavu, dou bula vinaka vei Isei Tareki, o Isei Isireli, o Risi Tavoi. Qo ga na Island Bar ena Ua-Dreketi mai Macuata ena yakavi vinaka nikua. Ka vakatale kina na vakabula tu vei Bill Seru Dreus, ei, sobo mai Korociriciri, dou sa bula vinaka. Aloisi Tuivonavona, bula vinaka mai na Orange, New South Wales. Ka vakatale kina vei James Kumar, nice program, Waimanu Hotel, sa dina. Hey, James Kumar from Malavani, Melbourne, Australia. Thank you so much for tuning in, James Kumar. Mary Katrina, ni sa bula vinaka. Sa tarava qori me qai votai tu ga vei keitou na sobu tiko ga qoka. Yasa vakara, qai sobu tiko qoka, yasa vakara. O Spi, o Suli, o Mary kei neitou draiva. Dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka nikua. Ka vakatale kina vei Mary Katrina, vinaka vakalevu sema tiko mai, Nia Miniusi Bolatoga. Lewe ni koro mai Lea, na Vatu Cakaudrove, vakabibi vei noqu oro ni dodomo mai Waivunia, Savusavu, vakabibi ga vei tavale Anare kei nona vuvale. Bula vinaka toka ga vei Soro Veveli Koroilati. Ni sa bula vinaka na dau ni veiqaravi mai na Lautoka, valenibula levu mai Lautoka. Vei kemuni kece na nasi, na dau ni veiqaravi ena valenibula levu mai Lautoka, ni sa bula vinaka. O Ave Brian, dou sa bula vinaka mai Wellington, kei Niko Matiwai. Mai Rakiraki Levu, Sigatoka, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema.